Imes Bauda Miyeng Tabiribasingbu Kurumzari, Nasigi Maruiba Pau Pizari. Chief Minister N. Birena Luchingduna Kanglada Mass Plantation Gi Drive Chathakre. Bangkok Taki Lamthara Kiba Car Rally Nasi Ayuk Bhutan Kidamak More Thadokre. Loinana Humpusuba District Level Subroto Mukherjee Cup Football Tournament Nasi Losenkre. Pangmachakhaina Pizari. Manipur da handakta CM's Green Manipur Mission launch tawkhibagi makha chatharakpa oina ngasi CM N Birena Luchingduna Kanglada Mass Plantation gi drive chathakre u amadi uhoi makha kayagi pambi sing thabagi drive asida apunba pambi masing lising tara kangla manungda thanaba pandam thamle ngasi gi oina pambi chatre rom thaki tharamasi Kangla Botna Department of Art and Culture Department of Forest amadi Directorate of Environment ka kosamnaraga singbani loinana Kanglada nongna simliba orchard asibu CM na Nura Haikol haina mingthonki amadi Kangla Botna Kangla manungda laiba Laikol orchard amadi atai mafam sing asigi maming sing yelhongai gi lamdam asigi mingthona ba warep lore haina Chief Minister na phongdoki CM na hai Kanglagi khathangba sarukta lairiba rock garden asibu inge leikol haina khangnaragani aduga ngasi uchara sing thariba mafam asi biodiversity park haina khangnarambani adubu matam kharagi matungdagidi mafam asi haikol olakwadani amadi haikol asibu Nura Haikol haiba mingda miyamna khangnagani haiki ngasi gi thoromaduda Art and Culture Minister L. Jayanta Kumar Revenue Minister Karam Syam Manipur Legislative Assembly ki Deputy Speaker K. Rovindro, Ya School ACG MLA T.S. Saitabrata, Chief Secretary Dr. J. Suresh Babu, DCP L.M. Khaute, Art and Culture Commissioner M. Lakshmi Kumar, Mutua Museum ki Director Mutua Bahadur Amadi, Manipur University ki former HOD History Professor N. Joy Kumar Susar Yaki, Tungda CM N. Birena Kanglagi Nongchuk Thamba Geta, LED display board ama launch tawki board asi Leibak Information Technology Private Limited Khurai Thoiding Zamlaikai na chalaigadabani board asida Kangla amadi atai I pawga mari lainaba advertisement amadi information sek uba phangani haidi ngasi thoram sing loiraba matung CM da pangmising na nong chudabana maram oiraga Manipur da ikang thorakpa yaba amadi DM University hojik thogliba wathoki matangda wahang hangbada CM na hai Manipur da ikam thokhandana ba thabak paikhat bahore masidana dana Loktak ki lift irrigation mathau ningthina tohan bahore loinana Agriculture Department ka tanaraga darkar leiba area da isim chingna ba pam sing pi na basu kanna hotnari haiki CM na DM University ki crisis ki matang da hai crisis asi athuba matamni manungda loishana ba Education Minister da pautak pikre amaromda students organization singna kudata university amadi masigi thabak thorom sing thinjinna bagi thawong sing chathari basi topiu leiba awat apa penda basing phaminaduna khanaraga amadi khangdoklaga wathok ase loishana ba solution purak minasi haina CM na phongdoki Amaromda DM University da regular VC register laitriba phawba yauna tongan ba demand sing daladuna Emsuna University asi thingbagi khongjang asi makhatana chathari ngasi Emsuna changsiliba khongjang asi ga mari lainana Emsu gi HRD Secretary Bruce Pebam na permission da phongdorapada University asi da tamliba mahairosing gi registration number P daba All India University da register tawdaba Syndicate member teaching amadi non-teaching staff laitaba asina maram oiraga mahiroising na thengnariba khudom chadaba kaya si koknaba waroisin ama purakti phawba Emsuna changsiliba khongjang asi makhata na changsin khigani khongjang asi ga mari lainana university asi ge register ga wari sanaba laikre adubu nakalani da yanaba laitri sarkar maikeda gi Chief Minister ga wari sananaba Emsuna khangalabasu hauji phawbuge oina de chapchaba warol khangalapa laitabana khongjang makhata na chathagani haiki
Bhutan amadi Thailand anigi friendship ki oiba kuntrani pansuba anniversary celebration ga mari lainana car rally ama thasagi tangkun mathoida Thailand ki capital Bangkok dagi lamtharakhiba car rally adu ngarang nuthil pung manga khara helakpada Myanmar rom dagi laktuna moregi ICP da thunglaki Makoina More hek Europada Moregi SDO I Dinesh Kumar CDO gi DSP TS Thomas Police ki SDPO Binoy Chongtham 43 Assam Rifles yauna miyoy kayana tim adubo ICP da taram oki tungda ICP da chechang losilaba matung Moregi Ilora Hotel da ngarang potharaba matung ngasi ayo pungni pada Bhutan gi namang More thadokre Kareli adu HM Mr T Sewang C. Dorji, Ambassador of Bhutan to Thailand, Mr. Pankosa Supongthom, Trade Official Ministry of Commerce, MS QZ Pyeonchok, Chief Executive Officer Yauna Miyokun Mathuna Saruk Yaba Tim Amani. Ngasi Jiribamgi Kalinagarda Laiba New Incarnation Office Auditorium Holda New Incarnation Center IRCA Jiribam Senduna International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking Itharam Pangthokre Thoramaduda S. Santi Devi Chairperson Jiribam Municipal Council JM Jiribam S. Jiten Singh Project Coordinator NIC Jiribam Amadi W. Dinesh Mitai General Secretary JDO Jiribam Dr. Thangsabao Kamai Medical Officer NIC Jiribam na Athoiba Mithung Len Thoromapu Amadi Akhanaba Mithung Oina Dais Tapamki National Health Mission Thawal gi Makhada District Family Welfare Officer Thawal na senduna chahi manga fawgi manungda laiba angang simbu diarrhea lainadagi ngakthoknabagi pandamda Thawal District ki oina rotavirus vaccine pithak paknasidagi hawkre District Hospital Thawal da pangthokiba rotavirus vaccine pithak pa hudopagi ngasigi thorom aduda DC Thawal Hawam Rositana athoba mithonglen District Hospital Thawal gi CMO Dr. N. Jayanta Kumar na thoromapu amadi District Hospital Thawal gi Medical Superintendent Dr. C.H. Memchana akhanaba mithong oina saruk yaki Department of Community Medicine RIMS na School Health Program gi manungchana angang singbo layong kayadagi ngakthoknaba pandamda Leptana Chatharapa program gi saru amoina ngasi Thawal District ki Charangpata laiba Children Home for Boys and Girls ki sanglenda lemna laying bagi kem ama pangtokre Lions Club of Thawal Greater Centurion amadi Leo Girls Club ka kusamna duna pangthokiba laying bagi kem aduda RIMS ki Dr. Tarukna Children Home asegi chahi mangadagi tara mga fawoi manungda laiba angang kun mangada laying ki amadi hidak singsu free da panganki Kengjoy Block ki manung chanba Joldam Village ta laiba St. Vincent School da V. Sekhar ge sponsorship makada Paris Priest Reverend Father Semi Amadi Missionaries of Charity MC Sisters Morena Sinduna Thasegi Tangkun Mathoidagi Hauraga Do Something Beautiful for God haiba themda Chatharakiba 3 days Children's Summer Camp ngarang losinkre numit humni chupna chatharakpa camp aduda resource person sing oina Father Stanis, Father James, Baite, Father Semina, Angang Singda came Aduga Mari Lainaba from Kaya Thamki. Came Aduda Sister Sing Yauna, Angang Chani Yang Kairom Nasaru Yaki, came Adugi Saru Oina, Game and Sports Painting Competition, Gospel Songs, Group Competition, Cultural Dance Nachimba, Nungaraba Makan Mathil Githarum Kaya, Pangtopaga Lunana, Makok Matan Taraba Singda, Manamatum Kaya Su Yentoki. Manipur Government ke School Fagadhansi Misanda Wabagai High School Yawan Bigatabani Haina Ngasi Lamkai Kaithel Hiangram Wabagai da Miyamna sit in protest Chathakre Hiangram Gram Panchayat Amasung Wabagai Gram Panchayat Anina Sinduna Pangthokiba Wakan from Aduki Matangda Kaira Wabagai Jila Parisat ke members su Oriba Aduda Demand Committee on School Fagadhansi Mission for Wabagai High School Wabagai Gisu Convener M. Jayanta Kumar na High Manipur gi Kha Maikai gi manungda khwaidagi liraba school amasu oiriba Wabagai High School asi kumjali singmachamapan kuntra mangada linkhatuna Central Board of Secondary Education Delhi gi makada insok singmachamapan humfu mangada affiliate tawduna mahiroi kaya puthokduna lakhi insok singmachamapan marifutara taruk tagina amu insok 2010
फाउबा काउंसिल ऑफ हायर सेकेंडरी एजुकेशन मणिपुर की मखादा हायर सेकेंडरी स्कूल ओइना लाखी इंसोक लिसिंग अनि तरा मथोइदा अमुक हायर सेकेंडरी स्कूल की थापदगी हाई स्कूल की अमुक डाउनग्रेड तौबिखी स्कूल असिदा मयांग इम्फाल हियांगलम अमदी वाबगाई असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की तोंगान बा मफमसिंगदगी महिरोय कयाना महि तमलिबा स्कूलनी स्कूल असे मणिपुर लेंगांगना स्कूल फगतहंसी मिशन की दमक खंगतबियो स्कूल असे अमुखना हायर सेकेंडरी की थापदा हिंगतहनबियो अमसुंग स्कूल असे की अवार्ड अपा मसाक मथुमसिंग पिबियो स्कूल की बिल्डिंग सिंग मतिक चाना सेमगतबियो अवार्ड ओजा अमसुंग नॉन टीचिंग स्टाफ सिंग अथुबा मतमदा लेंगाकना मेंसनबियो हाइना जेडीओ कक्सिंग डीसी कक्चिंग की खुथांगदसु वकत वारोसु लेंगाकता पिशनख्रे हिरम सिंह असिगी मतंगदा एजुकेशन एस के डायरेक्टर एजुकेशन मिनिस्टर अमदी चीफ मिनिस्टर उन्ननबा होनरुरे अदुबो लेबाकी ओइबा अचिनबा कया लेबना उनबदी फंगद्री ngasi nomani asida unaduna taksinnabasu honari मियांग के अपांबा से थबा ओइना ओंथोपिरक्त्रबदी हियांगलम ग्राम पंचायत अमसुंग वाबगाई ग्राम पंचायत ना लंदम अदुगी मियांग मैरा पाइबी क्लब ऑर्गेनाइजेशन सिंग अमदी स्कूल की महिरोय सिंग लोइना पुना अकनबा इहो खोंजंग कया जंगसिलकनी हाइनसु लेंगाक्ता चेक्सिनवा थमलकली थौबाल डिस्ट्रिक्ट की यारिपोक म्युनिसिपल काउंसिल ना कोनबा वार्ड नंबर 1 दगिना वार्ड नंबर 9 फावबगी मनुंगदा लैबा कैथेल सिंह दुकान सिंह अमदी स्टेट हाईवे लंबी की परिंग नाग येता लैबा खोंगलंबी फुटपाथ सिंह की मथक्ता पोटफम फमजनबा दुकान फमजनबा अमदी वर्कशॉप तौरिबा सिंगना गाड़ी सेमजनबना चिंगबा सिंह मसीदगी यारिपोक म्युनिसिपल काउंसिल ना इमा इमोइनो इरा थौने लु यारिपोक बाजार की थौमी सिंह अमसुंग यारिपोक पुलिस की मतेंग लोइनाना तखाइबा लोंथोकबा थबक चंसिनबा हौख्रे इम्फाल शहरबु स्मार्ट सिटी ओहेनबा थबक थौरम पाइखतबा हौरे ऑफिशियल ओइना थबक थौरम लोइसिनबदी मतम खरा चंखिबनी PMAY की मखादा लाइरबसिंगी युम साबगी सेकेंड फेज इंस्टॉलमेंट टाउन कुंतरे की ओइना अप्रूव तौरे लोइना इंग्लिसिंगनी कुनिथोय फावबदा स्कीम असिगी मखादा युम सिंग मैक्सिमम टारगेट तौदना सानबा होनरी अमदी अटल मिशन फॉर Rejuvenation and Urban Transformation Amarut Scheme की मखादा इम्फाल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के मनुंगदा लैबा वार्ड कुंतरेता मथम चाही इंग्लिसिंगनी कुनगी मार्च फावबदा प्रीपेड ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई सिस्टम थबक तौबा हौरगनी हाइना ngasi सिटी कन्वेंशन दा पांगथोकपा पाउमिशिंग उनबदा महुत की कमिश्नर मोंगजम जोइना फोंदोक्रे मणिपुर दा चेंग ममल अतिया पकना वांगखिबना मरम ओइदुना हिंगबा ngambagi wangmada leiri haiduna ngase imaivel singna thawal kaithel da wakan pham phangkre thawal kaithel fambi mathak maka apun balup amadi thawal imana puna senduna pangthokiba wakan pham aduda saruk yakhibi thawal district united women development organization gi president sapam ongbi bimola devi na haikibada हौजिक मणिपुर दा चेंग की ममल असी अतिया पकना वांगलबा मतम असिदा ngasi mak cheng wanba ngamdaba kaya ama leire hairaduna praja sing waraba matam asida paleba sarkar asinasu awaba koknaba policy amatangdi sembiu haiki ngarang namidang moregi CDO campus da changakba yong ikai tv ama CDO gi OC konsam ibungo bigi timna kalaba matung ngasi ayu forest department range office moregi staff singda yong ikai tv adu amu OC konsam ibungo bigi timna kusanakre Mapitel Dam Thawal Multipurpose Project asi hauzik Division 2 na paikat pani aduga makoina Model Code of Conduct lairingai manungda thabak issuedana sel kaithoklamne haina Federation of All Tribal Youth Clubs Manipur FATYCM gi President R Asingna permission phongdokre Press Club da pangthokpa pawgi mifam amada R Asingna makatana haiki thabak sudana sel lawthokibagi matangda Chief Secretary da paw pikre thabak tawdana sel lawthokiba adu rehabilitation gi package ni madudi yaroi haina ekhoina mamangda su khangankrabani dam asida natana mafam asida lupa lakh nifumdoi rom gi thabak thauram sing paikhat gadabani adubu senfam asi makoina Model Code of Conduct lairingai da kaithoklabani aduna thawong si pente haiki Home Guard singi thagi phangpham thopa talab hengat kani hengaloi haiba chap saba ama khanghan biu haina
Manipur Home Guard Employee Welfare Association Imphal President Y Mangina Fongdokre ngasi Major Khulda laiba Manipur Press Club ta pangthokiba pawgi mifam amada mahakna makha taraduna Manipur gi Home Guard singna fangliba talap asi mahakna tawriba duty aduga chanadaba maramna yum pubada awaba ma oire haina matam sangna dagi lengak takna duna lakli English in Nini Panda, RTI, Amathakraba Matung, Pokum Laktabadagi, Special Secretary Home da, Chayasegi Master Tarukta Amuhana, RTI, Mathaki, Anirak Suba, April Oina, Zip Secretary Home da, Manipur Information Commissioner Chayola Magimatung da, Pokum Pina Bakangalaki. Manipur Sarkar Deputy Secretary Home na Thasegi Kunda, Aiba Chayol Amapiratuna, Law Department da, Process the Rihaina Kangalaki. Association asina pentribadi Deputy Secretary na tharak pacherol aduda Cabinet na lokhiba warep amadi Commission na khangalu haiba wafam sing chapchana cherol aduda yarokhidaba aduni Home Guard ase streamline da thambiu nupising ni oiba division ama haidopiu promotion pibu matamda Manipur High Court ki rule number 11 panbiganu Commander Singa manaraga mayum da lairaga talap tangkhai yenabagi thabak topiro hiramasagi matangda Home Minister na akaknaba meeting champion haiki Sana maruk to bini haiba nupi ama mangonda gi segat pukiba mina hatpa manba mawongda siraga leiramle hairi laikhidraba nupi asigi maming Ketrimeyum Sumita Elias Ningol Jahi Yankai Taru Mapuroiba ke SS Deven Kawi Brahmapur Begap Jilekai degi ni hairi laikhidraba Sumita gi Mapuroiba Devena haikibada Aiha ki loina bi Sumita chahi kharagi mamangdagi sana maruk tawdun lakhibani amubi debi kobi Brahmapur thangapat mapanda laibi nupi amana ngarang numidang pung marirom tarapada puraga chatkibani ngarang numidang pung mapan taba phawba yumda halaktabadagi amubi mapuroiba Indrajit aigi yumda laktuna amubi gi phone switch off tawkhre haire tungda aiha ki loina be gari accident thokle tabadagi thiam konjenda chatlaga yengrubada seiduna lairamkhibani Mafam Maduda Forensic Science ki expert kambu ama laktuna yengsilaba matung Jennings ki mokta thamki. Sumitana siduna lairamba matamda mahaki lukham mindmit amadi tongan mamfam singda yot amadi utupna kankibagi dakfam sing tarambada natana mangaksamda fina laksinduna lairamki. Todo asigi matangda police na case malokot kibaga loinana thizimba hokre hairi amaronda mishi adugi matangda JSC ama sem kibaga loinana mishi asida January basing Pung ni puni pani manungda faduna aini oiba chera pina bataksin krihairi. Manipur Sarkar ki Agriculture Department na pata pai da balong misengda har piro haibagi niyam adu hongdong piyo haina All Manipur Progressive Farmers Association ki President Sorai Sam Ratan Kumana Fongdokre ngasi Major Khulda laiba Manipur Press Club ta pangthokiba pawgi mifam amada mahakna makha taraduna longmi singna tangai fadana Mayona riba har fangdabagi awaba ase kokhanaba All Manipur Progressive Farmers Association na matam kayadagi thengnaduna lakle chera asida Agriculture Department na masagi pata paidaba longmi singda har piroi hairiba ase laibak thibani migi law salaga law uba longmi singda mapuna pata piyu yadaba kaya su yauri longmi haibasi ching amadi tamda lairiba law ubabu longmi kawi chingi lamdadi lawbuk singi pata laitaba maramna har amata piroi dawribra haiki Jinjakta mipan tangdanaba State Agriculture Department na planning ama sembiyo Minister MLA Karana har sing asi makhoi ki kota gumna chahi khudingi lokthokliba asi task force ama semlaga thigathanbiu handak more lambi ki kota lamkhaida harbet chama marifunitor police bus na singna phagalappa miyoi adu mahakna lawriba har adu kadaidagi no haiba munan thigatbiu Agriculture Department ki director na department of fambiduna lawmi singa toina unaraga chakwa thorangi lamda khanabiu law uba matamda lawri ikhong ising phanghanaba honabibaga loinana thasegi kontra fawbugi manungda pata paidaba lawmi singda har pidabagi order adu handokta bataragadi miyamga loinana akanba khongjang kaya chaksilagani hairi Malom Jaliangbi Youth Club ki General Secretary MK Aslam Ahmed Nahai Jaliangbi Usoi Popi Changam Dabi Amadi Mayai Kathil Haiba Khul Mari Asida Lairiba Club Organization Singi Apun Mamifam Ama Haukiba Jungi Tangkulum Doida Usoi Popi Community Hall Pangthokre Nisagi Mayukta Famkiba Mifam Aduna Khul Mari Asida Nisayon Bakmusum Chaba Punting Ting Bahaina
ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯕ ꯑꯃꯗ NK ꯑꯁꯂꯝ ꯑꯍꯃꯦꯗꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯅ ꯏꯖꯨꯀꯦꯁꯟꯗ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯁꯃꯥꯖꯀꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯁꯥ ꯊꯤꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯔꯖꯦꯟꯁꯤ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ 94ꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯊꯧꯔꯝ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯔꯖꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯕꯨ BJP ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯟ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯃꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯏꯟꯗꯤꯔꯥ ꯒꯥꯟꯙꯤꯅ 1985ꯒꯤ ꯖꯨꯟ 15ꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯔꯖꯦꯟꯁꯤ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯏꯃꯔꯖꯦꯟꯁꯤꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯈꯤ꯫ ꯗꯤꯐꯦꯟꯁ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯔꯥꯖꯅꯥꯊ ꯁꯤꯡꯍꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯏꯃꯔꯖꯦꯟꯁꯤ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯝꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ BJP MP ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤ ꯂꯦꯈꯤꯅ ꯏꯃꯔꯖꯦꯟꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯄꯨ ꯈꯣꯡꯒꯥꯎꯅꯈꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯁꯨ 1985 ꯖꯨꯟ 15 ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯃꯔꯖꯦꯟꯁꯤ ꯊꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯄꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯛꯇꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯦꯅꯥꯅꯤ ꯁꯪꯘ LSS ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯞꯇꯔꯅ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯊꯧꯔꯝ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ TH ꯁꯩꯇꯕ꯭ꯔꯇ ꯁꯤꯡꯍ MLA ꯌꯥꯏꯀꯨꯜ AC/M ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯤꯡ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ LSS ꯑꯃꯗꯤ H ꯔꯥꯖ ꯕꯥꯕꯨ ꯁꯤꯡꯍ ex-MLA ꯅ ꯃꯊꯪꯁꯤꯠꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤꯊꯨꯡꯂꯦꯟ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯄꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯃꯤꯊꯨꯡꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯒꯣꯋꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯇꯝꯅꯕꯒꯤ ꯏꯍꯧꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯐ꯭रीडम फाइटर मोहन रणदे ngasi ꯑꯌꯨꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯍꯤ 40 ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯒꯣꯋꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝ ꯏꯍꯧ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫ 1985ꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯣꯔꯇꯨꯒꯤꯖ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯐꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯔꯇꯨꯒꯥꯜꯒꯤ ꯂꯤꯁꯕꯣꯟ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯐꯣꯔꯠ ꯑꯣꯐ ꯀꯥꯁꯤꯌꯁꯗ ꯖꯦꯜꯗ ꯊꯝꯈꯤ꯫ 1968ꯒꯤ ꯖꯅꯋꯥꯔꯤꯗ ꯔꯅꯗꯦ ꯖꯦꯜꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ 1968ꯗ ꯒꯣꯋꯥ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯐꯪꯈꯤ꯫ 2001ꯗ ꯃꯣꯍꯟ ꯔꯅꯗꯦꯗ ꯄꯗꯃ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯪ 2006ꯗꯅ ꯁꯥꯡꯂꯤ ꯚꯨꯁꯟ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯋꯥꯔꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯒꯣꯋꯥ ꯄꯨꯔꯁꯀꯥꯔ ꯐꯪꯈꯤ꯫ ꯒꯣꯋꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝ ꯏꯍꯧꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯒꯨꯖꯔꯥꯠꯇ ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯁꯚꯥ ꯁꯤꯠ 2ꯒꯤ ꯃꯤꯈꯜꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ-ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯀꯝꯃꯤꯁꯟꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯒꯨꯖꯔꯥꯠ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯅ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯄ꯭ꯔꯤꯝ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯚꯣꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯁꯨꯄ꯭ꯔꯤꯝ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯁꯚꯥꯒꯤ ꯍꯥꯡꯂꯤꯕ ꯁꯤꯠ 2 ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯃꯤꯠ ꯁꯥꯍ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁ꯭ꯃ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯏꯔꯥꯅꯤꯅ ꯂꯣꯛ ꯁꯚꯥꯗ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁ MLA ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯨꯖꯔꯥꯠ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯗ ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯁꯟ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯔꯦꯁꯚꯥꯏ ꯗꯥꯅꯥꯅꯤꯅ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ECꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯟꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯅꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯔꯦꯁꯚꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯒꯤ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜ 13ꯕꯨ ECꯅ ꯏꯟꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯌꯨꯠ ꯑꯦꯐꯤꯌꯔꯁ ꯑꯦꯟꯗ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁ ꯊꯧꯕꯥꯜꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 12ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯡꯖꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯛꯁꯇ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ 70ꯁꯨꯕ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯦꯚꯦꯜ ꯁꯨꯕ꯭ꯔꯣꯇꯣ ꯃꯨꯈꯔꯖꯤ ꯀꯞ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯇꯨꯔꯅꯥꯃꯦꯟꯠ ꯉꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯔꯅꯥꯃꯦꯟꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯃꯦꯆꯇ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯑꯟꯗꯔ 17 ꯕꯣꯏꯖꯀꯤ JRD ꯄꯥꯊꯁꯤꯀꯜꯁ ꯑꯦꯀꯥꯗꯃꯤ ꯀꯛꯆꯤꯡꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯩꯔꯛꯄꯨ ꯄꯥꯟꯖꯜ 0ꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯋꯤꯅꯔ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯟꯗꯔ 14 ꯕꯣꯏꯖꯇꯅ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯋꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯟꯗꯔ 17 ꯒꯔꯜꯁꯇ MMS ꯖꯤꯅꯁ ꯑꯦꯀꯥꯗꯃꯤ ꯀꯛꯆꯤꯡꯅ ꯋꯤꯅꯔꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤꯗꯅ ꯑꯟꯗꯔ 14 ꯕꯣꯏꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯟꯗꯔ 17 ꯒꯔꯜꯁꯇ ꯗ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯃꯣꯗꯦꯜ ꯏꯪꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯅ ꯋꯤꯅꯔ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯟꯗꯔ 17ꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯇꯨꯔꯅꯥꯃꯦꯟꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯝ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯗꯕꯜ ꯂꯦꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯦꯆꯇ ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯤꯡꯐꯤꯜꯗ ꯏꯪꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯋꯥꯡꯖꯤꯡꯅ ꯒ꯭ꯂꯣꯕꯦꯜ ꯑꯦꯀꯥꯗꯃꯤꯕꯨ ꯊꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯦꯆ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯗ ꯇꯤꯝ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯥꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯟꯗꯔ 17ꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯇꯨꯔꯅꯥꯃꯦꯟꯠꯇ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯅꯥꯃꯦꯟꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯤꯅꯔ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯤꯝ 5ꯃꯛ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯂꯦꯚꯦꯜ ꯁꯨꯕ꯭ꯔꯣꯇꯣ ꯃꯨꯈꯔꯖꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯇꯨꯔꯅꯥꯃꯦꯟꯠꯇ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯨꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫
District Sports Association DSA Kachingna Sinduna Chathariba 3rd Ticket Rizit Memorial Under 13 Boys Football Tournament 2019 की final da Juvenile Association Kaching Chamkre ngasi association asegi playground da sanakiba ahanba semi final match da JA Kachingna Social Welfare Club SWC Kairapu Panjal Mangasunu da thoiduna JA final changba mukibani JA ki panjal sing adu Risikantana match ki minute 13 amadi nifuni thoi Rajitna minute 19 nongthoina minute kurumdoi amadi jaithalina minute humputaraga ahapa minute ama chatpada changi aroibada maroiba baw amhana pizari Chief Minister N Birena Luchinguna Kanglada mass plantation gi drive chathagre Bangkok tagi lamthara khiba car rally ngase ayuk Bhutan ki damak more thadokre Loinana humpusuba district level Subroto Mukherjee Cup football tournament ngase losinkhre Nasi kita mau tadi pau dama tahu sih dulu jadi miying tabiri besin buka muka nak khum jadi.